Ar draws Cymru, mae gan siaradwyr Cymraeg yr hawl i gael gwasanaethau yn Gymraeg heb orfod gofyn am hynny. Fel sefydliad, rydym yn falch i ddefnyddio'r iaith Gymraeg ac rydym eisiau chi deimlo fel hynny hefyd. I wneud pethau'n hawdd, gallwch gysylltu â ni yn Gymraeg dros y ffôn, e-bost ac yn y post. A chan ddibynnu ar eich dewisiadau, byddwch yn cael gohebiaeth gennym yn y Gymraeg hefyd, gan gynnwys ein cylchgrawn chwarterol i preswylwyr, sef In Touch. Mae'n gwefan ar gael yn Gymraeg, rydym yn postio'r gyfryngau cymdeithasol yn Gymraeg, rydym yn is-deithio neu recordio fideos yn Gymraeg, rydym yn argraffu taflenni, posteri ac arwyddion yn Gymraeg. Ar draws Cymru, mae gan ein preswylwyr, ein staff a'n sefydliadau partner yr hawl i droiad a ddefnyddio'r iaith Gymraeg yn Tai Wales West. Gallwch hyd yn oed gwisgo laniad i rhoi gwybod i eraill eich bod yn dysgu.